top. Assalamualaikum, salam rahayu, alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita berjumpa lagi teman-teman. Kali ini kita akan mantau perkutut top ya. Ini dia perkutut top teman-teman. Kemarin sempat terekam kamera saya, yaitu mengeluarkan suara yang ya saya sendiri baru mendengar itu ya. Artinya itu bukan suara manggung, tetapi seperti semacam reaksi dari perkutut ini. Tetapi apa yang direaksi ini loh yang membuat tanda tanya ya. Mungkin teman-teman yang pernah punya pengalaman perkututnya mengeluarkan suara aneh seperti yang dikeluarkan perkutut top ini, silahkan sharing di kolom komentar ya. Barangkali bisa menambah wawasan kita ya teman-teman. Setahu saya suara-suara yang lazim dikeluarkan perkutut itu ya, yang jelas yang pertama suara manggungnya ya. Yang kedua suara bekur untuk perkutut jantan, dan juga suara kerot ya. 3 jenis suara ini yang lazim dipunyai setiap perkutut ya teman-teman. Tetapi lagi-lagi ya, saya katakan yang dikeluarkan si perkutut top ini sedikit langka ya, walaupun ada kayak perkutut mujur itu ya. Ini dia teman-teman perkutut mujur ya. Kalau si mujur ini seringkali ya kalau kita bawa atau dalam kondisi mendesak saat ditangkap itu dia seringkali semacam mengeluarkan suara engahan gitu ya. Ini kan reaksi dari kondisi dia yang mungkin merasa terancam ya kan. Pertama kali saya bawa pulang, saya langsung gabung si top dengan waskita dan lurik di kandang ini ya teman-teman. Dan di awal-awal justru si top ini superior di kandang ini, karena kemungkinan secara usia kalau dilihat dari postur tubuh dan juga warna bulunya, sepertinya si top usianya lebih tua dari 2 perkutut yang ada di dalam kandang ini ya. Kemudian saya putuskan untuk dipisah. Niatan saya supaya si top maksimal di dalam mengeluarkan potensi manggungnya ini ya. Karena kalau di ombyok seperti ini tentunya kurang bisa maksimal ya, karena boleh jadi dia terganggu. Dan kalau parahnya ketika mentalnya itu di bawah perkutut yang lain yang ada satu kandang bersama dengan perkutut tersebut, ini tentunya bisa membuat perkutut yang awalnya mungkin punya potensi manggung yang bagus, tapi karena rusak mentalnya justru malah ngedrop ya teman-teman. Yang unik, setelah saya pisah kemudian saya gabung kembali ke kandang ini menjadi satu dengan mereka yang sebenarnya sudah pernah kenalan ya. Yang awalnya si top ini lebih superior, lebih unggul dari 2 perkutut yang lainnya.
Setelah saya masukkan lagi, setelah beberapa saat saya pisah ini, si top justru kalah teman-teman. Awal-awal saya masukkan kembali ke kandang ini, kalah dengan waskita, si pejantan yang ada di kandang ini. Nah ini waskita dan lurik ya, yang keduanya ini sepasang teman-teman, sudah terpantau beberapa kali mereka saling birahi ya. Akhirnya si waskita yang ini ya, yang terus ngejar-ngejar si top saya pisah sementara teman-teman kemarin, dan si top yang ini satu kandang dengan si lurik ini ya, betinanya. Setelah setengah hari ya, saya gabung kembali. Alhamdulillah sudah berlainan, tidak lagi si top ini dikejar-kejar waskita ini ya, tapi mereka sudah bisa gabung lagi. Artinya sifat superiornya si waskita ini bisa terkendalikan ya. Mungkin pengalaman ini bisa menjadi salah satu referensi lah untuk teman-teman ketika mau gabung untuk sementara perkututnya, dan kemudian ada satu perkutut yang superior yang tidak suka dengan kehadiran perkutut baru. Mungkin perkutut tersebut bisa coba sejenak dipindah dulu dan nanti diuji cobakan untuk digabung lagi teman-teman. Sangkar yang dipakai top sekarang dipakai si manis ini ya. Ada videonya yang saya upload, yang saya tunjukkan nasib si manis ini ya, terlunta-lunta karena di kandangnya Rezeki dan Bagas tidak diterima, kemudian di kandangnya lurik dan waskita ini justru jadi bulan-bulanan si waskita waktu itu ya. Karena ini betina, akhirnya saya sendirikan dulu. Rencana ke depan tetap si top nanti akan saya ambil dari kandang kotak ini teman-teman, kan saya sendirikan dulu untuk menggali potensi individu si perkutut top ini ya. Beberapa kali bisa terpantau si top ini sudah buka suara ya, tapi sementara ini sejauh yang saya amati masih dominan mengeluarkan suara kecil ya. Jadi semacam suara perkutut muda itu ya teman-teman. Saya berencana nambah satu kotak lagi ya. Kandang kotaknya ini saya tambah satu lagi, mungkin nanti saya taruh di samping ini, dimana kandang kotaknya nanti kemungkinan saya prioritaskan untuk si manis ya. Nanti saya akan cari pejantannya dan saya jadikan satu, sehingga sangkarnya si manis yang sekarang dipakai si manis nanti bisa ditempati si top kemungkinan seperti itu teman-teman.